si tú el video, estás reportándome el mods, cualquiera de ellos, especialmente Regati, junto con un compañero que quiere jugar con el otro juego. ¿De cuánto es? Sí. Ah, haz lo que tú quieras. ¿Qué cosa odia? Mierda. Oh. Ahora sí es una partida. No, jódete que entre 60. Siempre me ganas por eso. Bueno, vamos a intentar, vamos a cambiar arma, disparamos con un arma y hacemos 3 cambios y disparamos. Ajá, pero cógete un arma, no sé, tienes que tener un arma. Ajá, haces 3 cambios y luego disparas. 1, 2, 3, ¿qué? Y así. Oh, hacer más. Ok, necesito hitmarker. Esto parece una bazooka, man. Avísame cuando me da porque lo miro.
serio. La última vamos a intentar hacer un trick, pues. Lanzándonos al vacío. Esta cosa que hacemos así, y si me pongo el campeón. ¿Qué pasaría si me pongo el campeón aquí? La última va a ser arriesgada. Ya hay campeón.
creo que yo no podía evitar. Esos tiros coinciden con el campo. Bueno, llegó la hora del super tiro suicida. Ya. Ok, espérate, pero yo no sé que aquí se podía poner. No, ahí no. Por favor, que débil. Cuando vi que te estabas acercando,